Manalahin tama ng kakot kaya kain daon matanggapla sa harapan ng Diyos, sikpang may pain tutu. Tanggapan niya sa aning Ginoo tindaong karinggamat mo. King ikapuri at kalgaya ning kayang lagyo. King kiyatang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, mananasan ang iting tinapi at alak. Abinye mo para pamangan mi, kaya king yato, maging sakramentune ning biyeming alanganga, hiyaduan mi, na pamilatan ang Kristo ang ginumi. Amen. Yung ginuma natili ake kayo, At keka antimurin. yat nayari ang puso yu. Makayat nano King Ginoo. Salamatan tayong Ginoo Diyos tam. Iti karapat dapat at matulit. Pineping karapat dapat at matulid yung pasalamatan na kaparati no mang karino igpa Diyos king alanganga alabos may paya kamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Kamilatan ng gayang krus at pamanyubling mebye inabos mo kami king alang kapupusan ng kamatayan at inaos mo kami king ligaya ginawa kay kaming lahing pinili so king saserdosyo banalabalayan bala na iniwi. Numang ka rin, papasyag mila, ring maipaya mong dapat. Muling inaos mo kami, iba't king karalunduman, ban miras king sarili mong makapagmula lang sala, ulinita, kambeda ring sablang koro ring angyal karing banwa, nirelit mi kekang ligaya, lahin makyabel ang tuknang babiya kapuri ang keka, at ngaming kakanta, Kanay kaping banalo ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Banal mo sa rating ayon kay Espiritu mo ban para kay kami. Malalang kataon at daya ng ginawing Yesu Kristo. May midawang ko sa loob kayong pamilasa at kamatayan kay wana yung tinapi. At papasalamat siya keka. Piraso na binyane ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, kayo nga at kananye, iting kanakong katawan na midawon para kay kayo. Makayo mo naman kay Beting Apunan, ang kingwa na yung kalis, pasibayang papasalamat keko, at binyan na yung kalis, karen kayang disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kayingan minumko kaniti, ting kalis ni kanakundaya, yung daya ng bayo at alang hanggang tipan, ang miibubu para kay kayit, para karing sa blantao, bangketa, ipatawaran la, ring kasalanan, kaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Ngeni kalakal mi aikpain, kamatayan at pangasubli ng miye ning anak mo narangan mi keko, iting tinapi ng biye, aning kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan ng keko, ing pepalarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keko. Papakumbabaming pagamuha, mi kaming ansanang misulusulo, ing katawan at daing Kristo, tipunana kaming ating metong ng Espiritu Santo. Kanakan mi aikpain, sa iglesia mo makalaganap kay meto yato, mamiganap yung kinlugod, nga menin kaya kami Papa Francisco, kaya kami Arsobispo Florentino, ating sablang pari. Kanakan mula naman, yung kapatid may papainawan at mananayin sabling miye, yung sablang mayangon na biye. Nagapan mo sana, king maligaya mong harapan, makaluluan mo kingan. Gaman mo king harapat dapat yung magkamit king biye langanga, makayabay naman na Virgen Maria ay indunin Diyos. Kaya bining apostol at ding sablamong santo at tinupad, king malmong kaburian kay kabaning panahon, kuriyan nakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo kami na at kay pang maipayan tutuga kuning Baral Espiritu, upuriyan nakat parangalan ng banggaman king alanganga, kapatad, maralayan tangan king pa karing amanong tiro na ning Ginoo. Kapos mo kami o kinukking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi, king kasapan, ang kayang pakalulo, parati kayong may gabos kayong kasalanan, maligtas kayong sablang kaligaligan, habang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatan ni Jesu Kristo, kaya kaming talapangabos, o ginaming Yesu Kristo, nabi ka rin kay apostol, yung kapayapan lalakuan ko kay kayo, yung kapayapan ko biya ko kay kayo, ay mo sa babaligdan, kay kaming kasalanan, nalawen mo yung kasalpandayan, kay kayong iglesia. Pamayapan may pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Yung kapayapan, yung ginamanatili sa kapilan mang kay kayo. At keka antimorin. Pakitangin, may kakanametong tamo, king kapayapan kekongan.
kaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos aming lalako, ikasalanan ninyo to. Ibigay kay kami kapayapaan, ibigay mo ang Nyo'y kordera ng Diyos, nimiloko king kasalanan niya tumapaladaring mayaos king apunanan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap ka, dapat iyagkas nga yung amano mo, pumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may gitkin sa blang bagi. At pag nasan ko, intanggapan da ka. Dapat paunya ning ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Umi ka human espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan in sarili ko keka. Mo sani pa in tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. is my friend. A man yet a God, he is my friend. A servant yet a king. He stays with me every moment of my days. Whose love a light unto my feet, a light unto my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touched my heart and told me what is right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touched my heart and told me what is right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend.
Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Announcement po, Our Lady of Lourdes Fiesta, February 11, Saturday. Triduum Masses, February 8, Wednesday, 5:30 p.m. February 9, Thursday, 5:30 p.m. February 10, Friday, 6 p.m. February 11, Saturday, 8 a.m. Mass. Salamat po. Lalakad kayo po. Manalangin tam. O Diyos sa ikpami, pagkuluban mo keng dake, keng metong atinape, at metong akalis, at gagawin mo keng metong kang Kristo, sopan mo keng magdalang kaligtasan at tula, king mabilog ayatu, tiyadwan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Yung ginawa natili, kaya kayo, At keka antimorn. kaya ka ng Diyos sa may pahin tuto, ingig pa, anak, ating baral na Espiritu, Amen. ipataring misa mi daw ni metaking kapayapan at kinlugod ng ginutayan sa Kristo. Salamat kin Diyos. Maya payabak po keko. Naya paabak ko among. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababa ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aming espiritu sa aking tagapagligtas. Nagagalak ang aming espiritu sa aking tagapagligtas.